Lazistis sosyal pour en mondyalizasyon i pa favoriz ni defavoriz personn. E mwan, mon anvi ankouraz CEPS avek tou bann lorganizasyon sosyete sivil pour zot vreman rantre dan nou kominote, rantre, rod bann keksoz ki nou pep i swaf e donn zot lankourazman. E sosyete i ava reponn a zot lapel. And here again, I would like to call on all businesses in this country, please support our non-governmental organizations. Give them the encouragement, and through this encouragement, they will help you by producing good people, by producing a society where morality reigns and where our people live with a purpose, the most important being hard work. Byenveni dan topik konversasyon, e se sa ki nou pou aborde ozordi. Nou pou zwenn avek Sef Egzekitif CEPS, Msye Alvin Laurence, kot nou pou koz en pe lo sa konpetisyon ki'n fini ganny lanse, ki pe fer pour komemor lavi Martin Luther King Junior. Msye Laurence, bonzour. Bonzour, en plezir pour retrouv zot. Mwan osi en plezir pour zwenn ou, konman ou sava? Tre byen, mersi. Mon tre byen, mwan osi. Zisteman, semenn pase ti lasemenn NGO, e ki'n fek terminen. E zisteman, nou'n vwar Prezidan ki dan son diskour an 2020, ki ti pe donn son mo lankourazman pour CEPS. E ou, letan ou, tre byento, ou pe al ganny en an dan lofis CEPS konman sa Sef Egzekitif. Alor, Prezidan, son mesaz ti kler, ler i ti vin o pouvwar, i ti dir avek CEPS ek sosyete sivil, al dan kominote, konnen ki bann dimoun i bezwen, anmenn zot bann konsern devan, e ti demann bann partner kle, sekter prive, pour donn sipor. E se sa en pe travay ki nou'n konmans fer avek lasemenn NGO ki ti konmanse le 20 Fevriye, lazournen lazistis sosyal, ziska yer, lazournen NGO. Nou'n konmans sa travay akoz i ti dan en letan kot i ti'n pran li en poz avek COVID-19. Ler in pran en poz, i pa vedir ki okenn travay pa'n ganny fer. Pa dormant. Me in annan bann travay ki nou'n bezwen fer par deryer rido pour prepar lasenn, e se sa rezon akoz sa semenn in en semenn tre aktiv, kot bann diferan sekter sosyete sivil in ganny sans vin devan, anons en pe lelan ki zot pe repran dan sa nouvo normal, e byensir, kree plas pour lezot kapab vin zwenn. E toudswit, konman sa enn semenn i terminen, demen le 1er, i lasemenn kot nou pou komemor zero diskriminasyon. Ek Mardi Gras i konmanse. E demen i lazournen zero diskriminasyon. E byensir, i annan bann konpetisyon, parey sa enn ki ou'n nonmen, e bokou aktivite ki nou'n prevwar pour sa lannen. E sa konpetisyon, li, nou ti lans li an Zanvye, avek bi, dan en fason inovativ, permet lamas partisipe, fer zot kontribisyon, dir zot aspirasyon, dir zot rev, pour ki nou bann dirizan, nou bann politisyen, bann policy makers, e tou bann ki annan bann responsabilite, i pran plis an kont sa ki nou pep, ki se swa zot laz, ki se swa kot zot ete, i pran plis an kont zot laspirasyon e sa ki zot anvi trouve. E zisteman, sa konpetisyon, li, Msye Laurence, in fini ganny lanse, li, en? In fini ganny lanse depi Zanvye, e i annan en dat limit ki avek li, ki ankor ongoing, me selman i annan trwa kategori, e i konmans a laz 10 a 17 an, e apre i annan 18 an e plis. Avan nou al dan sa bann detay, ziska la, kantite zot in gannyen? Alor, entry ziska prezan, i pa posib pour mwan dir ou, akoz nou pa'n fer en dernyen verifikasyon. OK. E byensir, akoz i annan ki pran en pe plis letan pour prodwir, bann ki bezwen al dan studio pour anrezistre. Me sa ki ti enteresan, zour ki nou ti lans konpetisyon, lannmen, nou ti'n fini ganny nou de entries. So, dan lespas 24 erdtan, nou ti'n fini konmans ganny entries. E son Lendi, kantite dimoun ki ti vin rod form ti depas kantite ki nou, nou ti'n print nou menm. Nou, si ti sa zot lekspektasyon, sa vedir i ti depase. Akoz nou ti pe ekspekte dimoun i pran plis form online. Me sa pa'n anpes dimoun turn up osi kot lofis pour vin rod zot form. E sa i tre ankourazan, akoz aktyelman i annan osi bann lekol, bann lasosyasyon ki zot in fini konmans zot bann preparasyon pour note ki bann konpetisyon i dan kategori poem, speech e sanson. E sanson. E zisteman, Msye Lawrence, en tel konpetisyon li, zot pe komemor li avek lavi Martin Luther King Junior. Akoz zot in al lo sa, avek tit I Have a Dream, ouswa Mon Rêve an Kreol, en? Akoz zot in al ver sa enn? Alor, nou annan en progranm ansanm avek lanbasad Ameriken ki i ganny fer anba American Studies Center. Sa i fer ki nou swazir de trwa levennman dan Lanmerik e nou sansibiliz bann dimoun lo la. Sa bann levennman i asosye ek bann topik pertinan pour sosyete sivil. E parey zot kapab realize, Martin Luther King ti anmenn en lalit pour drwa bann dimoun nwanr, akoz zot pa ti pe ganny zot vre plas dan lasosyete. I ti kont diskriminasyon, e se sa rezon akoz nou ti swazir sa dat pour nou lans sa konpetisyon. I non selman fokaliz lo zis bann eleman diskriminasyon, lo sa bann laspe negativ, me se sirtou sa kantite keksoz pozitiv ki annan dan nou pei, parmi nou bann zenn, e nenport ki laz, pour zot ganny sans redir ek bann politisyen, sirtou ki zot anvi. Nou'n konstate, par egzanp, dan Lasanble, en kantite lalwa in pase, me i en vreman gro challenge pour bann politisyen zot menm fer sa konsiltasyon. Nou konnen avek letan COVID, i difisil pour rasanble, pour diskite. Alor sa se en lot mwayen pour anmenn laspirasyon en pep. En lot fason kominike, ou pe dir? En lot fason konsiltasyon e byensir kominike pour anmenn laspirasyon en pep pli devan. E sa i permet ki bann dimoun i kapab partisipe konman en endividi, zot osi kapab eksprim zot rev konman en fanmir, konman en etidyan, konman en lasosyasyon, konman en lorganizasyon travay. Konman en group. E konman en group, e zot fer li swa atraver en poem. E byensir en poem, nou'n met son bann kriter, apre nou a vin lo la. E byensir osi sa speech osi, i permet nou dekouver, par egzanp, pour poem, bann talan. I permet nou osi konstri en labank poem ek laspirasyon en pep ki nou kapab servi dan nou bann diferan aktivite. Ler nou vin lo speech, i sirtou pour idantifye bann potential leaders, bann zenn ki anvi vin bann dirizan, oubyen bann dirizan ki deza dan lasosyete, me zot pa pe ganny en sans pour zot vin devan pour fer en diskour, pour zot koz lo en size, sirman i ava annan ki ou a idantifye ki a bon pour Bonzour Sesel, e sirtou sa nesesite pour nou annan bann lezot konpozisyon lanmizik, akoz sa i sa ki sa pep i kontan. E la, pandan sa letan kot nou'n bezwen fer fas ek COVID, i sirtou bann aktivite parey ki bann dimoun i bezwen kot lakour pour preokip byen zot letan. I domaz ki dan pei ti annan plizyer lorganizasyon ki ti fer bann konpetisyon parey. Zot in aret fer. E zot in aret fer, e zot in aret fer li o moman ki zot pa ti devret. Akoz dan letan COVID, i letan kot bann zenn ti annan mwens divertisman e zot ti bezwen plis sa bann konpetisyon parey pour zot met zot mazinasyon, met zot laspirasyon lo papye, ozordi nou kapab dir lo computer, pour ki i ganny sans preokip son letan e i anmenn son swe devan. Prezan, Msye Lawrence, nou'n koz kriter, trwa kategori, i annan son kriter, byensir. Nou pran premye, se ki annan sanson, en. So, mon mazinen tou le trwa kategori i pou bezwen orizinal. Letan ou get en tel konpetisyon parey, sanson osi pou bezwen orizinal, e sanson pa devret sot 3 minit, i kapab endividyel, i kapab group. Alor, sanson i en sel kategori e kategori ouver. Savedir li, i pa depan lo okenn laz akoz i permet par egzanp en lekol partisipe, i kapab annan son ansenyan avek son etidyan. I permet en lasosyasyon partisipe san ki nou bezwen divize e dir zot zanfan sante, zot adilt sant en kote. Zot kapab vin konman en choir. Zot kapab vin konman en lakoral, e parey nou konnen dan en lakoral ou kapab annan diferan laz. Li en kategori ouver, nou'n met bokou lanfaz lo lorizinalite e tou travay i bezwen orizinal. Si pa orizinal, sa travay i ganny diskalifye. I orizinal e i propriyete sa dimoun, sa lorganizasyon ki pe anmenn li devan. Dezyenm, i enportan ki sa bann sanson ki ganny konpoze i dan en langaz ki nou konpran. Savedir i dan enn nou bann langaz nasyonal, Angle, Franse oubyen Kreol, oubyen tou le trwa langaz. Ansanm. Zot kapab melanz li mannyer zot anvi, i pou vin en refle sa ki nou konman en pep nou kominike. Savedir, premye kriter se lorizinalite. E byensir apre, i annan 3 minit, akoz i letan ki ou bezwen prodwi li. Anmenmtan, 3 minit i sa ki bann medya i pli aksepte pour reprodiksyon. E avek sanson, nou pa pe zis rod sanson, nou pou prodwi son pendrive, pour ki sa bann dimoun zot menm, sa bann lasosyasyon, zot ki ganny dividends lo zot prop prodiksyon. E i enportan ki nou annan bann sanson parey pour ki nou anmenn plis sa vibes pozitiv dan nou sosyete. E nou senserman krwar, avek kantite talan ki mwan menm mon'n trouve dan sosyete sivil, dan bann lekol, ki annan plis lespas pour bann tel konpetisyon, pour permet lezot dimoun partisipe. Savedir bann ki pe al dan kategori sanson la, apard orizinal, zot pe bezwen pran en pe letan pour al dan studio. Zot al dan studio, zot anrezistre, zot fer zot laranzman mizikal, akoz sa osi i pou en kriter. E byensir, lorizinalite i reste son priyorite. Prezan, i annan diskour osi avek poem. Li i en kategori bann junior, 10 a 17 an, e apre i annan senior, 18 an an montan. Alor, diskour i permet ki bann dimoun, ler zot vin devan, i pa zis en diskour ki zot in ekri, bann finalis pou ganny envite pour pronons zot diskour. Akoz en diskour i annan son pouvwar dan lafason ki ganny delivre. En zoli diskour lo papye, i pa neseserman en diskour ki akonpli son lobzektif tan ki i pa ganny prononse, e ou bezwen swazir sa bon tonasyon. Ankor, parey mon dir, lo kote diskour, i annan en kantite pour fer avek leadership, pour permet plis dimoun kapab vin devan, kapab eksprim zot. E i enportan pour ki nou kategoriz li, akoz nou konnen laspirasyon en zanfan, nou met li ziska 17 an, i konte dan bann lorganizasyon enternasyonal, tel parey UN, UNICEF, UNESCO, e se la kot zot diskour pe ale. Zot diskour pa pou fini la dan en pti piblikasyon oubyen prodiksyon isi Sesel. Atraver nou bann partenarya ek nou bann azan ek nou bann partner enternasyonal, se lo sa nivo ki zot diskour pe arive. Dezyenm keksoz, sa bann diskour i pou fer ki i a permet nou bann politisyen site, pran bann bout dan sa ki nou pep li menm li anvi. Nou'n deza trouve dan Lasanble, kot en fwa par lannen, en zanfan i vin dan Lasanble, i fer en diskour. I tre byen, i en tre bon linisyativ, me i pa ase. Eski pour lazournen madanm, nou pou toultan tann bann madanm parlmanter ki zis koze, enn de endividi dan lasosyete? Sa se en fason pour etal sa levantay, fer li vin pli gran, fer li vin pli partisipativ, e anmenmtan permet lasosyete dekouver lezot ki kapab fer bann kontribisyon. Nouvo talan. Nou, nou travay, se avek sitwayen. Sitwayen i reste nou priyorite. Alor nou bezwen fer plas pour sitwayen kapab vin devan, kapab eksprim zot, kapab dir osi kot zot vwar keksoz i kapab amelyore. E byensir, kategori pour poem, li osi i 10 an a 17 an. 17 an. E 17 an an montan, akoz nou konnen poem i en levolisyon artistik ki en zanfan son nivo, i pa neseserman lo menm nivo ek en adilt. E la, i fer ki nou anmenn en pe balans dan konpetitivite, anmenmtan fer ki i permet plis dimoun partisipe e plis dimoun ganny pri. E sa i tre enportan akoz dan zis en pti tournen ki mon'n fer lo Zil Pros, i annan en kantite zanfan La Digue ki'n fini dir mwan zot pe partisipe. Nou konnen dan bann konpetisyon ansyen ki nou ti fer, La Digue, zot ti abitye annan rikord partisipasyon dan poem. I annan Praslin ki'n fini konmans zot travay. E alor mon pe dir ek bann isi Mahé, pa bezwen lour, akoz marmay lo zil in fini pare. E i osi en sans pour bann adilt. Poem, nou pe met lanfaz lo son teks, akoz li i pour piblikasyon, me byensir dan nou spektak ki nou anvizaze fer, poem osi pou ganny son plas pour li ganny resite. Eski fodre i annan lenpak ouswa fodre i lye avek My Dream oubyen Mon Rêve? Ou kapab pa mansyonn Mon Rêve ditou dan ou travay. Me konteni ou travay, i bezwen montre sa ki ou anvizaze. Oubyen menm pli gran ki ou rev. Dan nou seremoni louvertir, Msye Ivan Vidot, en zenn sorti Praslin, poet, ansenyan, i ti dir nou ki nou pa kapab zis reve, e fodre nou fer nou rev vin en realite. E sa ti en zoli mesaz. Akoz par deryer bi sa konpetisyon, se anmenn dimoun osi pour pran kont sa ki zot aspire, sa ki zot anvi, pour ki zot trouv zot prop langazman ladan pour nou fer li vin en realite. I vreman senp. Sesel, nou'n annan sanzman politik. Nou konnen ki prezidan i vini, prezidan i kapab ale, demen ou kapab ganny en lot ankor. Me vre mantalite, vre sanzman, i pa kapab zis laba anler kot prezidan avek minis li. I dan lafason ki nou fer keksoz, lafason nou pran responsabilite. Nou pa pou kapab kontinyen dir Sesel i annan en kantite etranze pe travay, selman nou menm, nou Seselwa, nou pa oule leve pour al travay. Alor sa konpetisyon i osi lokazyon pour ki ler ou pran kont ou laspirasyon, ou pran kont ou rev, i osi revey ou prop langazman pour ou anmenn sa sanzman e vin sa sanzman ki ou anvi trouve. Alor, i en konpetisyon ki pe target en kantite keksoz anmenmtan. I annan en gran lobzektif, me labaz se fer dimoun partisipe e retrouv zot langazman. E avek sa konpetisyon, in fini lanse parey nou dir, me i annan en dat limit ki'n ganny fer, e sa i le 19 Me, e enn fwa ki tou in fini, ou'n ariv ou dat limit, ki pou arive la, ki prosedir, ki mannyer pou... Alor, le 19 Me, nou pran tou entry, dernyen entry, nou annan nou 2 semenn pour nou finaliz tou bann ganyan. Dan sa 2 semenn, i a permet nou fer sa travay e pour ki nou pare lafen di mwan Zen, pandan lafet nasyonal, pour nou annan en spektak Mon Rêve. Setadir en konpetisyon ki'n lanse an Zanvye, i abouti an Zen. E apre Zen, nou pou bezwen konmans vwar osi, parmi sa bann rev, parmi sa bann laspirasyon, lekel ki nou, konman sosyete sivil, nou pou bezwen pran li konman nou priyorite pour travay ansanm ek sa endividi, oubyen ek sa lasosyasyon, posibleman osi avek sa lekol, pour fer ki sa bann rev i vin en realite e en byennet, en benefis pour nou pei. Akoz nou travay, i pa kapab zis bann konversasyon, bann diskour, bann koze, nou fer en zoli zafer, i fini. I bezwen abouti dan en keksoz. E ladan, sa ki enportan, nou bezwen trouv en pep, nou bezwen trouv bann sitwayen ki angaze pour fer sa vin en realite. Zisteman, letan ou dir bezwen abouti, nou pa kapab zis kit la. Enn fwa ki sa konpetisyon in fini, sirman i annan bann ganyan e sirman i annan bann ki pa'n ganny ditou. Bann ki pa'n ganny ditou, ki arive avek zot, zot? Alor, zot pa reisi ganny en pri ditou, e zot la, zot kontribisyon zot in fer, selman ki arive avek zot sa bann zot? Tou dimoun ki partisipe i pou en ganyan. Akoz premyerman, nou pou fer sir ki sa pwen fokal zot laspirasyon i ariv kot bann dimoun konsernen. Mon a donn zot en legzanp. Dizon en peser i ekrir son diskour, i dir, nou, nou swete nou ganny sans al lapes an pe, san ki i annan danze okenn dimoun lo lanmer i pran nou. E enn parmi bann keksoz ki nou swete, se ki nou tir sa bann gran nimero license ki nou pe gannyen lo nou bato. Petet sa i pa pou ase pour li ganny en pri, si en lot i vin ek en laspirasyon pli solid. Me son pwen i bezwen ganny anmennen kot lotorite konsernen. Alor, nou pou fer lotorite konsernen ki pou dir, ozordi, ler ou donn bann peser en gran nimero pour met lo son bato, parfwa bato i tro pti menm pour nimero, i fer li fristre. Ler sa nimero i konmans efase, li menm li ki bezwen depanse. Alor, nou fer lotorite konsernen. Sa i enn parmi plizyer legzanp kot nou kapab tire dan tou sa bann travay, bann eleman konsern, bann pwen enportan e anmenn kot bann lotorite konsernen. E ler mon dir sa, i kapab nou osi tou. I kapab nou osi, nou konman sosyete sivil, kot i ava annan en dimoun i pe dir avek nou, e ki pa'n zanmen ganny sans fer li avan, ki mannyer li ti a kontan vwar sosyete sivil li osi. Alor, ler nou pe lans sa konpetisyon, ler nou annan en tel opsyon pour dimoun partisipe, i osi lokazyon pour nou get nou menm, aranz nou menm e fer nou travay vin pli byen. Egzakteman. Prezan apre, i annan selman, i annan bann ganyan ki pou ganny sa bann konpetisyon dan sa trwa kategori. Nou koz en kou lo pri prezan pour sak kategori. Alor, pour kategori sanson, pri i 15 000 premye, 10 000 e 5 000. Nou konnen akoz pour al dan studio, i annan en kou prodiksyon. Me i pa fini la. Akoz nou pou prodwir, i pou annan spektak, e i pou ganny prodwir pour ki kapab ganny vann. E bann ki zot travay i lo bann pen drive, zot pou kapab vann zot bann travay, e zot reste propriyeter zot konpozisyon. Sel diferans, se ki nou, konman sa enn ki'n organiz konpetisyon, nou pou annan drwa servi as and when, pa pour nou fer profi lo la. Akoz nou, nou non profitab. Me dan nou bann diferan levennman, me anmenmtan, bann dimoun, ler zot lanmizik i zwe lo radyo, ler i zwe lo televizyon, zot ki ganny zot dividends lo la. Konman en lorganizasyon, nou, nou pa kolekte dividends lo travay artis. Artis i pran son prop byennet li menm. Dezyenm eleman, sa bann sanson, i annan en demann lo nivo enternasyonal osi, atraver bann diferan lorganizasyon, pour ki bann pti leta zil osi, zot bann konpozisyon ki annan bann mesaz iniversel, bann bon mesaz, i ganny pran plis an konsiderasyon. Nou pa pou kapab debark devan UNESCO, UN, UNICEF e dir zot, vini, vin rod en pe sanson Sesel ki pou bon. Ler nou dir sa, nou bezwen dir zot nou annan. Vwala. Ek son tradiksyon, i kapab bon pour en lot pei, i kapab bon pour lemonn. Ler nou ale, nou bezwen al pare. Nou pa kapab kontinyen al deor, dir vini, nou annan sesi, nou annan sela, selman nou menm nou pa ankor pare, akoz in arive souvan dan lepase. Pareyman pour poem avek speech, i pou ganny prodwir, i annan diferan mezon piblikasyon ki nou'n konmans koz avek, e byensir nou annan nou bann prop lokal menm ki a la resers bann prodiksyon. Lenstiti Kreol, i annan avek Minister Ledikasyon osi, kot bann zenn e zot a ganny bann travay literer pour zot depouye e pour zot travay lo la. Alor, se pa bann pri ki fini la menm. Se bann pri ki i pou reste dan listwar, akoz sa konpetisyon, nou pe fer son premye edisyon sa lannen. I pou osi retourn lo nou kalandriye lannen prosenn. Lannen prosenn, apre ki nou'n fer evalyasyon, akoz i annan posibilite pour nou elarzi li. Sa lannen nou'n fer poem, diskour e sanson. Mon kapab garanti ou, i annan bann artis ki'n demann mwan akoz napa lapentir. Me pour konmanse, nou bezwen konmans en pe pli pti pour nou kapab mars byen. Apre, gradyelman, zot a ouver. E byensir, gradyelman, nou pou fer li vin pli gran. E ler mon pe koz posibilite fer li pli gran, nou pa pe koz zis bann prodiksyon artistik tradisyonnel parey nou annan. Ozordi, graphic design i ganny pratike par bokou bann zenn. Nou annan anime ki pe vin de pli zan pli popiler parmi bann zanfan, e sa se bann opsyon pour lavenir. Me la nou'n koz lo zis pour sanson, nou pa ankor koz lo pri poem avek diskour. E zisteman, avan nou al ladan, en legzanp en sanson, se byensir sa enn Patrick Victor, parey apepre sa enn ki Patrick Victor in fer ki nou pe koze la. Donn li en rev, par egzanp, si napa enn. Nou napa bokou sanson ki dir rev, ki koz lo rev. I annan sa ki Jenny Deletoudie ti sante, Mon ti reve. I annan de trwa zoli konpozisyon Msye David André, Msye Joe Samy, ki koz lo rev en pe ki sa swete. E ou a krwar toultan nou bezwen rezwe sanmenm akoz se tou ki nou annan. I pa bokou. I tre zoli, se bann konpozisyon ki'n reste zenerasyon apre zenerasyon, me nou bezwen konmans mazin osi larelev. Akoz isi, e i evidan ki dan nou sosyete osi, nou annan bann zenn tre talante, ki zot osi, zot annan, a sa lepok ki nou ladan, nouvo laspirasyon, e pour ki nou zenerasyon i konekte pli byen ek sa bann konpozisyon. E apre tou sa la, Msye Laurence, parey ou'n dir, i otomatikman i pe al lo kalandriye lannen prosenn. Me sa enn la ki pou ganny fer apre le 19 Me, ganyan in fini, spektak in fini ganny fer, eski i pou annan en swivi ek sa, oubyen i fini, i ganny met laba, lannen prosenn nou repran en lot keksoz? Alor, nou bezwen fer li fini an Zen, akoz apre Zen, i annan lot keksoz ankor ki pe vini. Si lotorite konsernen pa pe prevwar nanryen pour Festival Kreol, parey nou'n trouve lannen pase, bann lasosyasyon pou pran nou Festival Kreol e nou pou fer li vin en festival kreol. Pour fer Festival Kreol, Seselwa i pa bezwen demann permisyon personn li. Akoz sa i nou. Akoz sa i pour nou. E nou annan drwa selebre nou kreolite. Sel keksoz ki nou bezwen fer, nou bezwen fer li byen dan legalite, kot nou swiv tou bann laspe legal, epi nou swiv tou bann gidans lasante. Me i kler ki dan tou sa ki nou'n fer, par egzanp sa semenn ki'n pase la, nou bann aktivite, nou'n esey nou mye pour swiv tou bann gidans lasante, nou bezwen redwir partisipasyon parfwa, reste dan limit ki'n donn nou, ki nou bezwen aret zwe viktim COVID, ki nou bezwen aret servi li konman en leskiz, akoz wi, nou kapab pran nou bann mezir e viv byen e kontinyen nou lavi, akoz si COVID li menm i pa zanmen fini, nou pa pou kapab kontinyelman retard devlopman pei. Tro souvan, in annan bann biro ki'n fermen, bann biro gouvernman. Akoz COVID? Akoz COVID. Tro souvan, in annan bann travay ki pa'n ganny akonpli akoz COVID. Tro souvan, sa pei i pa'n kapab prospere akoz COVID. E pourtan, nou tou nou bezwen kontinyen viv, nou tou nou bezwen kontinyen manze, nou tou nou bezwen kontinyen nou lavi san ki nou prop pei i kontinyelman andete. Nou bezwen retrouv sa prodiktivite. E la mon mazin sirtou bann artis, en. Nou ti annan en seremoni ansanm avek bann artis. Nou ti fer li kot Pagoda, La i annan lasosyasyon artis, Seychelles Art Foundation, li i annan en galeri la, i anmenn plizyer artis ansanm, bann zenn artis tou, zot vann zot travay. E mon ganny sans koz ek sa bann artis souvan, i annan pour zot i vreman difisil. Zot in ganny tape fermal. Zot in ganny tape dan en fason inekspektab, e zot bezwen reenvant en fason pour zot ganny zot survive. Alor, eski sa bann dimoun, nou pou senpleman war nou la, kot pe ganny meprize, pe ganny ralanti dan nou pei, zis akoz COVID? Nou bezwen rod bann nouvo metod. Leve sakouye. Annou retourn lo konpetisyon, Msye Lawrence, apard ki online e kot biro CEPS, i annan okenn bann landrwa kekfwa in desantralize pour bann dimoun kolekte form? Alor, form, ou kapab zis kolekte li lo nou paz Facebook osi, i annan, ou download. Ou kapab zis anvoy en email, monrev@ceps.sc, e nou anvoy en form kot ou. Ou kapab ranpli ou form online e reanvoy kot nou, ou kapab print li, epi ou kapab anmennen ler ou anmenn ou travay osi. E anmenmtan, ou kapab zis pran kontak avek nou, donn nou nimero telefonn kot CEPS. E byensir, nou opsyon pour kolekte bann travay i sirman atraver en metod elektronik kot ou pou kapab anvoy ou bann travay lo monrev@ceps.sc. En ladres spesyal in ganny kree pour sa. Dakor. Savedir ou ki pe regard nou la bomaten, si ou ankor pe fer desizyon si ou pou partisipe, si ou le partisipe, tou bann detay Msye Lawrence in donnen la bomaten, si ou fer li online, si ou pli santi ou alez pour desann fizikman, parey mwan, bann dimoun ki kontan fer bann zafer fizik, bann keksoz koumsa. Ou desann kot biro CEPS laba, ou ganny ou kopi ou aplikasyon, kapab asiz la menm, ranpli e retourn form la menm, dan plas fer va-et-vient. Vini koumsa, akoz i annan en dat limit ki le 19 Me. Avan nou terminen, Msye Lawrence, en dernyen mesaz konsernan sa konpetisyon? Alor, nou ankouraz dimoun pour partisipe, akoz nou konnen ki dan leker sak Seselwa, i annan bokou keksoz ki bon, bokou keksoz ki zot pe swete pour lavenir, e la i en fason inovativ pour zot partaz zot swe. Annou pa esper zis ler pres eleksyon pour nou rod politisyen esey dir ki nou anvi, akoz zot konnen politisyen pou zis package sa pour li ganny son eleksyon. Nou, sitwayen, nou bezwen konmans nou kanpanny ozordi menm. Nou ki bezwen fer konnen bann dirizan ki nou anvi, pour ki zot konmans kalkil byen avan zot debout devan pep Seselwa pour dir ki zot pou fer, san ki zot in pran kont ki Seselwa i anvi. Nou ankouraz zot pour partisipe, akoz sa i kapab fer en gran diferans dan direksyon ki nou pei pe ale e bann swa ki souvan i bezwen ganny fer, kwa ki priyorite. Alors, pa ezite, si ou aze ant 10 an an montan, 10 a 17 an i en kategori, e sinon 18 an e plis, ou a kapab fer en diferans. Pour ou menm, pourkwa pa sipriz ou lekor, fer en speech, al fer en sanson, me fer sir ki i relye avek Mon Rev, parey in ganny dir, parey mon dir, sipriz ou lekor, pa konnen ki ou kapab annan, apre ou dir, non, be mwan sa, non, Msye Lawrence? Alor, i arive souvan, menm bann zenn ki'n vin devan, ki ti la dan seremoni louvertir, ti annan en zenn Pralen osi ti fer en diskour, zoli diskour lo la, e sa i zis montre ki i annan en kantite potansyel la devan. Ler mon ti ekout son diskour, mon ti demande akfer nou bann adilt sa zour nou ti bezwen al fer en diskour nou osi, akoz i ti'n dir tou sa ki enportan. Wi, i annan plis plas pour nou lazenes, pour nou bann zanfan vin devan, e sirman avek bann pri poenm e diskour, pri 3000 roupi, 2000 roupi e 1000 roupi pour bann ganyan dan toulede kategori. Me parey mon dir, bann pri i pou bokou plis ki sa larzan li menm. Akoz mwan, zour ou'n fer ou speech, ou'n fer ou poenm, ou sanson, e sa lorganizasyon enternasyonal i enterese avek ou, i pa pou dir mwan vin laba dan son pei, dan son forum, pour vin fer sa, i pou envit ou, sa endividi, pour mont lo sa lasenn enternasyonal. E nou remersi tou dimoun, yer ti lazournen NGO, ki'n partisip dan NGO Week, sa ki'n anvoy nou mesaz, ki'n donn nou lankourazman. Demen i lazournen zero diskriminasyon. E pandan sa semenn antye, nou anvi met plis lanfaz lo la, akoz personn pa devret ganny diskriminen dan nou pei. Pa egziste sa, Msye Laurence, non? I annan, i ankor annan. I ankor annan sa tabou. I ankor annan diferan fason, e parfwa dan bann fason ki nou pa realize osi, nou pe fer li. Mon krwar sa i en lot topik ki ti a bon. Nou kapab koz lo la. E tanto dan tetatet, nou pou annan en board member CEPS ki pou abord sa size, alor mon envit zot tou pou regarde. Msye Laurence, mersi bokou pour fer letan la bomaten pour vin donn nou plis detay lo sa konpetisyon ki pe komemor lavi Martin Luther King Junior, en konpetisyon ki'n fini lanse. Pa ezite, desann al pran ou form e son dat limit, son dat, dernyen dat ki ou kapab redonn ou form se le 19 Me, souple, pa esper le 19 Me apremidi pour al donnen. I annan letan la, tou sa bann letan, si ou pa dan studio ale, si ou pa asize ou pou ekri, ekri. Me fer sir le 19 Me ou'n fini fer tou sa bann keksoz. Pa konnen, ou kapab ganny sa 15 000 roupi, ou kapab ganny tou sa bann pri. Alor, pa ezite, parey mon dir, sipriz ou lekor. Msye Laurence, bon kouraz. Mersi bokou. Bonn zournen ozordi. Pareyman. Sa ti nou topik konversasyon.